On marhite-hite tondim, asa tarpabongot Ho hami sogot di ujung ni ngolunami sian tano on, tu hangoluan na saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita saayat, marende hita persiapan annon tangiang Ale Amanami. Sai masipaidaan do, marende hita. Sai masipaidaan do na porsea i. Dung sahat langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Martangiang ma hita, rap ma hita mandok di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Porbadia, mandongani mangaramoti hamu saluhutna, olat ni on hot ro di saleleng-lelengna. Amen. Di tingki marende hita, di sini kami beri waktu kepada keluarga kita semua mandabu tano di bagasan hata ni Tuhan. Ise do ale-alenta, taendehon ma. Ise do ale-alenta, na so olo hubaen. Ale-ale na suru, i ma Tuhan Jesus i. Ai torop do ale-ale na di hasiangan. Na mandok hata. Mauliate ma dohononnami di Amanta Raja na soripada. Tangkas do pasupasu ni Tuhanta, tajalo tabereng di landing hita ari na tiur, ari na denggan, boi tapasahat borunami on tu inganan parsatongkinanna i. Di gogomuna dohot di tenagamuna amang ndang tarbalos hami. Sai Tuhanta ma jalo hamuna balos ni. Molo dung sahat mulak hita sian ulian on, di jolo ni Tuhan angka langkanta, sahat hita tu bagasan masing-masing. Marpangkok hita dohot angka keluarga, sonang hita saluhutna. Na sahat Tuhanta i. Songon i ma dohononnami tu amang pandita, mauliate godang amang. Dohononnami tu amang, mauliate ma, boti ma. Enggak, bukan minum, buat cuci tangan. Iya. Oh. Bapak cuma bawa Aqua satu, Pak. Cuma bawa satu Aqua. Oh. Ada lagi, Bapak bawa? Ada. Iya. Kayak jarak ya. Amang pe, amang. Bisa, iya, udah. Mahakam. Mahakam. Jalan Mahakam. Jalan Mahakam Rambutan, arah tu. Oh, Pengantin Oli memang iya, Pengantin Oli. Arah Pengantin Oli, ya, lurus. Iya, yang dekat Kecamatan Serampang. Iya, iya. Pas. Iya, di situ masuk ke dalam. Parjolo amang beda dah. Iya. Mobil muna ke jiwa. Ini memang, surat. Aku tadi nanya.